Ya, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi, kita kembali ya, diulur lagi. Jadi, aga senna maju, mundur lagi. Ini sistemnya pengajian kolaborasi. Karena semua model ya, jamaah ini ada. Jadi, tasawuf itu kalau kita kaji dari dasar itu, masya Allah, luar biasa. Iyami tu biasa mitau tauwe narekko magguru tasawuf langsung di atas, wah, itu bahaya. Tapi kalau mulai dari dasarnya itu enak. Dasar. Jadi itu yang pertama ya. Kemudian yang kedua, tasawuf itu dari kata sufi. Dari kata sufi. Apa artinya? Sufi artinya suci, mapaccing. Mapaccing. Jadi, iyaro paddissengeng tasawuf e, napagguru tokki pikkogi carana dimapaccing lahir batin. Kalau ilmu fikih hanya mengajarkan kebersihan zahir, laherengnge mitu napagguruangngi. Kalau fikih, kalau plus tasawuf, jadi sehingga ada buku itu fikih tasawuf. Ya, insya Allah akan lahir lagi nanti itu. Saya akan buat lagi fikih tasawuf. Yang sementara saya garap ini, Tri Pusat Pendidikan Perspektif Tasawuf. Ya, sudah hampir selesai. Jadi itu sudah lima mi. Insya Allah saya targetkan minimal dua buku dalam setahun. Dan itu wajib bagi saya. Kenapa wajib? Karena di samping juga laporan beban kerja dosen. Jadi dosen itu harus setiap semester ada karya ilmiahnya. Kalau bukan jurnal, harus buku. Itulah sehingga dosen itu, apalagi kalau sudah sampai prof, nanti umur 70 tahun baru pensiun. Kenapa tinggi sekali begitu? Karena itu setiap semester pasti ada karya ilmiah dia buat. Kalau bukan jurnal, buku. Karena kapan tidak ada itu, dituntut dia. Karena itu harus dilaporkan setiap semester, namanya beban kerja dosen. Ya, de' napada gurue. Ya, pura tomma ki mancaji guru, sertifikasi. Pura tomma rasakan sertifikasi e. Ya, ilellu iko de' nattama berkasna, tidak dicairkan sertifikasinya. Ya, begitulah dunia. Jadi kita kembali bahwa tasawuf dari kata sufi artinya suci, mapaccing. Ya, mapaccing. Jadi ilmu tasawuf itu mengajarkan, napagguruki rekeng bagaimana cara membersihkan dua unsur. Apa itu? Jasmani dan rohani. Jadi, pertama, unsur jasmani. Paccingiwi tubuta pole ri tellu najisi, duae haddasa. Tapi apa maknanya? Ah, ini tasawuf lagi ya. Aga maknana ro naisuruki mappipaccing tubuh kasara alias jasmani sibawa tubuh alusu. Jadi dua unsur ri watakkalewe, masseddi watakkale sibawa nyawa. Iye watakkalewe sibawa nyawae sebelumna de' nengka siruntu. Massaratu tubuh sibawa nyawata pura tu massarang. Lalu tanra kekuasanna Puang Allah Ta'ala, napasseddi nyawa tubuta. Kega pammula napasseddi nyawata sibawa tubuta ri wettutta engka ri bawana indotta. Iyana riaseng alam rahim. Jadi, nyawata sibawa tubuta ipasseddiwi ri wettutta engka ri alam rahim. Sejak kapan? Sejak usia kandungan ibu kurang lebih 4 bulan.